Ai pah ni. Hai le hun phang pia Topan minthanna ngah ta hen uh. Na kim na pam a cia khat ciat na kilen inla, kha thum kha nipi masa tung ngawngaw hi tangin na kici photphot dih uh bangbang hi ta leh. Nasia takin ah Topan thupha hong pia ta hen. Topan hong cidamsak ta hen. Hong lungnuamsak ta hen. Hong tawldamsak ta hen. Hong maitaisak ta hen. Hong suaktasak ta hen. Na kim na pam ate khat ciat na hopih lai la. Na puan tawh kilawm ngiat ci, na kihopih pongpong dih uh bangbang hi ta leh. Na kihopih pong. Amah tua thu lamdang hi lo, tua na kici tangtang. Na zum se lo, na zum se lo. Kilawm kei ta ci leh hehuai zaw hi ei. Ha. Topa na i silh bangbang tawh hong kilawmsak hi. Nupite zong numeite bang pen tui sangah lim langah thumvei ki-en lo vang pai om lo ding hi. Thumvei tawm pen ki-en hamtang ding. Tua ahih manin ah i zite bang pen thumvei bang ki-en ding uh sam ahih teh papi pawl in ah etlawm taktak ci ei i cih kei leh ni thau bei lian ding hi. Nungakte bang nga vei bang hi ding hi. Nungakte bang pen bel khat veng pusuak dingin tuate lut kik ding, en kik dingin tuibuk ah a bang vai om hi peuhmah lo. A ki-en kik ding. Tua pen bel khat bekin hoih mahmah ci ei cih kei leh amau ni tha tua bupi a bei hi ding. Tua ahih ciangin ah bangbang hi ta leh ei le ei zong etlawm kisa. Hong bawl Topan etlawm hong sa zaw lai ding hi. Amen. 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 Ai le lungdam luangin ah i Louisville khuapi nih vei thupha pia i va pai pen tu-in na lamdang khat hong piang ta in ah tu nungkal sunga news ah nung na thei tek nu cin Louisville khuapi ki-upgrade ta ding a dollar million 400 kizang in ah Louisville panin ah London khawng, Paris khawng, Berlin khawng, Toronto khawng, Europe gam le gam tuamtuamte ah direct flight om nadingin ah kipan ding hi cih tun kitangko ta hi. Khut beng mawk dih ni ei. Tun en tua dinga thu ngen mawk i cianga Louisville khuapi ah international direct flight ngom leh tua a zang masa ding a nop tuam lawh ngiat ding pen eite hi ngiat ding. Halleluiah. Tua hi dingin mailam ciangin ah i tanote bang ka lai kua i pawlpi in ah London ah khatvei va pai dih ni ei. Zingsang ciang nai 8 ah pai phei ding London, lai pan London bang pen nai 10 val kileng lo ding hi. Va leng ding, zan khat tam ding, ciah kik ding. Ni nga ni a leng phei ding, Sani ni hi lai a nitak lam a tung kik ding, Nipi ni kikhawm kik ding se ve. Hei. Tua ahih manin ah Paris khuapi, eite lakah Paris maw, leitung bup a nupate honeymoon paina ah a nuam penpen ding a kiciamteh Paris khuapi tower pi hi in ah. Eite lakah nupa paisa teng khut lam si vua. Upa mi pan lam si. Ko hi uh ngei guai. Khut hong bet dih vo. Paris khuapi ah i pu i pate pian tikah Zomite in gamdang i pai masakna penpen Paris khuapi hi. 1917 kum. Tua takah leitungah a minthang penpen Paris Tower hi in ah, tua tower kima mikhual zin tam dan pen a laisai a kiteng thakte khawng tua a pai ding a hanciam tangtang. Tua takte nupa khawng zong a kiten zong anniversary khawng tua takah zang ding hanciam tangtang. Tuate a ta naute khawng uh zong tua takah sangkhak sunga a va paipih ding hanciam tangtang cih khawng. London ah Winston Churchill pianna innpi cih khawng. Winston Churchill bang a nu'n a nawi piakna a lupna tungah leitung kumpi lakah minthang penpen a kiciamteh England kumpi Winston Churchill i a lupna a neu ah a nu'n a lupna ah a nawi piakna lupna nangawn et thei ding na om hi. Hun hong pai ding tuate pen hih lai pan pai phei ziau dingin i biakinn pan minute 5 vanlengkuan ah tuate leitung bup a kikimvel vilvel dingah Topan a lampi hong ta hi. Topa aw, hong zui dih vo, Topa aw. A manlang thei penin hih thuphate kote A zal hong zosak ta in. Topa in i cihna bangin thupha pia ngiat ta hen. Lungdam mahmah hang cih tua thuphate a gen nuam hi hang inah, tuni pen i thulu ding inah a manpha singlamteh. Bang thu gen ding hiam cih ngaihsun, lamdang tu tungah ka sermon ding pen. Tukal nipi khuavak ni kipan kihapin thu ngenngen in, ka lungsim sungah sermon ding thulu khat zong suak vet lo. Tu zingsang, zingsang nai 3 dong sermon ding thulu hong suak lo. Thu ngenngen, thu ngenngen. Tu zingsang bang, tu zan bang zong Taulengah biakinnpi lungdam kohna i ciangah zingsang nai 3 ciang mah inn lamah tu in ken zong thugenna nei inah. Thu ngenngen tua leh zingsang ka thawh lianteh Pasian in na kisak theihpih ding lakah a thulian penpen a kong koihsak singlamteh ahih manin ah, hih singlamteh thu gen ding ci-in ka lungsim hong kitel seu lian a ngom lian. Tua hi ciah tuni a ei teng hih takah i tutkhop dimdemna pen thu dang la dang hang hi peuhmah lo, Jesu singlamteh hang hi mawk. Mi lak khawngah a i khuankhuan ding kim lai, a i pheupheu a angtang taka nuihmai hiuhiu a i om theihna zong Jesu singlamteh hang hi mawk. Guallel ding kim lai gualzo a, Topa tungah lungdam i ko ziahziahna khawng zong Jesu singlamteh hang hi mawk. Halleluiah. Halleluiah. Kum 100, kum 400 bang a na tengsate tenna ah ei tun kum 10 ci-in nui kei. Hih Louisville khuapi a kisat, 1776 kum a kisat. Tua leu cin guai kum 200 val. Kum 200, kum 300 a phate kiangah ei kum 10 a pha pan pen. Hih ci ngaihsut lehang a bang mahmah i tang nai kei zong a kilawm lai ve. Mun le mual tang keng kilawm, mawtaw nangawn hawl thei nai kei leng kilawm, amaute i tuat takte i ta leh kum 200, kum 300 te tawh a kibang a, hih takah lungdam takah hong koihsak pen, hong koih pen koi hiam cih leh singlamteh mawk hi. Tua Jesu singlamteh hanga tuni a hih takah nuam a sa, angtang, lungdam, khitui luanga praise and worship bawl a, i neih sunsunte Topa dingin ah piakhia, semkhia, nui kei a, ka laisai, i khuaitui kibang lo, i ukdan, i lawpdan, i thangahdan, i beihphung kibang kei ta leh singlamteh in hong gawm ahih cianga nuamsa a i om theihna pen Jesu singlamteh hang hi mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tua singlamteh pen, singlamteh, singlamteh ka kisak theihna hi, vantung khua ka tun ciangin a nuam ka ngah nang hi. Jesu singlamteh kianga ngak a kong om cianga, singlamteh a lim nuai-a hong gum hong omsak hi. Singlamteh, singlamteh ka kisak theihna hi, vantung khua ka tun ciangin a nuam ka ngah nang hi. Tuni-in ah singlamteh tawh kisai-in ah dinmun thum a tomin gen nuam ing. Khatna ah singlamteh i tun ma dinmun. Nihna singlamteh tunga i tuttoh dinmun. Thumna singlamteh khita i dinmun ding. Singlamteh ma dinmun a kihente ta, a hite ta, a sial vaihawm ngeungau, sa tawh vaihawm cihtaka vaihawm hun pen singlamteh ma. Tua khempeuh singlamteh tungah tuttohna a dawl nihna. Singlamteh khitteh hite ta ci om nawn lo a, kihong hiuhiau, suakta tak le angtang le lungdam taka hong kisawl man hi nawn loin lungdamna tawh kalsuan pheupheu hun pen singlamteh khit hi mawk hi. Tua dawl thum thu tuni-in a tomin ah i gen ding a. Guai, tuma kum 30 lai-in ah mi khat Pasian min a phatna hangin a nupa uh na kitawngin a lawmpan, a lawmnu piangthaksa luai cianga thau tawh kap lian dingin thaui na thun lenlenin, tuni na sih ni lian ding hi ei, tua na lam na khawl kei leh ci lian hi. Tua na lam na khawl kei leh tuni na sih ni lian ding hi ci-in lawm in thaui thun lenlen ta hi. A lawmnu'n ka khawl ding ci peuhmah lo. Biakinn ah pai, la sa kawm, Topa min phat, biakinn sungah Pasian min phat a om leh lawmpan a lawmnu denteng tung dingin sangkil pan kap lum lian ding ci-a Lungsima gelgel gelgel a thudang ladang hang hi peuhmah lo. Jesu singlamteh a puanu pen lungdam a Pasian min phatnu tungah heh luai man, hih nu peuhmah tuni a sih ni lian ding hi ci a, a kaplup dinga thauvui thuna a kithawi meigei a om lillen pen a khinpi kuan khoi hiam cih kithei loin thakhat un a khinpi hong lingin, khinpi tungah thauvui kap 42 hong kesukin a meikuang lakah a vekin tu-in tuate amah a pumpi buppi tua in kangin ah, a kat lianin a kuan heuheu laitakin, Topa ka mawhna hong maisak in, ka zi peuhmah ka that ngei nawn kei ding hi ci-in tangko mawk hi. A zi manlangin sam uh a, a zi in, Pasian min ka phatna man nai keng, ka man teng pai ning ci-in lawm in a biakinn a omsan phiuphiau hi. Hong pai meng hen, ka zi hong pai meng hen ci-in a lawmnu in, na gei-a ka om man hang hi cia zong i nuntakna kilamdang kei ci-in Topa maipha hong zong lai dih ning ei ci phiuphiau in ah, a zi in biakinn ah Topa maipha zong zongin a mante ciahto a, tuate a lawmpa in, lawm aw, ka khan tawntungin na singlamteh puak kong sutkhia ngei nawn kei ding a, Topa itna sungah na ut bangbangin na om ding hi ci mawk hi. Ute naute, tuni-in ah singlamteh i puak pen maw, nang na van gik pen, nang na puakte gik lua hi. Singlamteh tung koih to lecin a puapa in a puak zawh ding hi mawk hi tak e, a zang takah i om ding mawk hi hang e. Ei pen a van gik ah a hoi kei, a tuk kei ding hi lo, zang takah om ding Topa nong deih hi. A pua ding pan pua nuam hi ta hi Jesu in. Na van gik pua nuam hi, na natna teng khempeuh Topan pua nuam hi, na lungkhamna pua nuam hi, na haksatna pua nuam hi, na leiba thangba pua nuam hi, na guallelhna pua nuam hi, na maban binna Topan pua nuam hi. A vekin suan in, nang a zang ding Topan koih nuam hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu puak ding tan puasak in ah, ei pen a puak kul loh ding teng i puak khakte kigim lua. Dena thu ka nget leh ka lungsim ah bang suak lian cih leh, 84 kum a Tedim pan a Kawl ka pai a masa pen a, ka RTC mawtaw tuan ka lungsim ah hong suak lai cia dena. 84 kum a Kawl pai in ah, guai, man lo om vet lo tua lai khawng a. RTC Japan zawzite maw? RTC Japan zawzite hi na. Tua ka va tuan suk lian leh khatvei mawtaw tung tuan nai cia, a mawtaw muang lo hi photphot ken. Mawtaw tung tuang ka van pua ngeungeu, ka van khia zong khia lo, a mawtaw muang lo, a mawtaw zawl len. Lamkawi khawng a len teta. A yang ka gei khawng a pawlkhatte a mawtaw tung tuang ngei ten lum phiuphiau. Ken na lum phiuphiau te hai sa lua. Amau lah a khalawte kei hong en in hai hong sa lua. Kei a mawtaw tung a om in a mawtaw a zawl len teta. Gim cih taka gim, ka van la gim, ka khut la kham, ka khe la kham. Ahi hang a mawtaw tuang ngei a ci dan siamte pen na ihmuh in a mawtaw bang hi cih leh ama ci nelnel. A mawtaw i sinna lamlam amau kidenna leklek in ei pen len teta. Kawlpi tunte i ci sa khep a veka golh. Ka nih vua mawtaw tung tuang. A yang ken ci le sa tawh len teta ka cia, kei gim lo mahmah. Hi taka a ihmu ten pen them zong gim khol lo amah Kawlpi tung. Ei a gim teta te zong tung. Tuni-in ah singlamteh ma a len teta, hi teta banga i om leh singlamteh ma in, singlamteh tunga Jesu vangliatna tungah i nuntakna a ngah zote pen hih teta a kul hi nawn lo-in ah, suakta taka, lungdam taka, mainawt liahliah dia Topa nong koih hi mawk hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah tuni-in a manpha singlamteh. Guai, singlamteh Jesu kikhai ma-in ah leitung a mi thahna laka a kimulkim penpen singlamteh tungah mi thahna. Mi mawkmawk in tua singlamteh tungah kithah khun ngah lo. Mawhna lian deuh, a kimulkim deuh, mi sia deuh. Khua khatah mi khempeuh in singlamteh tungah thah khun ngah lo. Khua khatah siatna lam a huang deuh, a migilo deuhte bek singlamteh tungah a kithat. Tua i cia singlamteh kimuh nak leh mi khempeuh in cikzet ngaihsut, mulkim ngaihsut in singlamteh tung kithat mi peuhmah pen naksiat mahmah hi ci a lungsim va koih. A iang Jesu kikhai mawk ciang, mawhna khat zong a nei kilkel lo pa, mawh neipi bang hong kikhai teh, singlamteh muhdan hong kilaihsak lianin, singlamteh mu khempeuh angtang, lungdam, maitai, suakta, nuamsa, gualzo hi mawk hi. Singlamteh i muhdan tua in a kikhai Jesu in hong kilaihsak liuleu zen hi va guai. Jesu kikhai ma singlamteh kimuhna khempeuh ah kimulkim, kicikze, a gei a kipai nuam lo, kilau. Jesu kikhai a kipan singlamteh a mu khempeuh in it, ngai, angtang, ka gualzawhna, ka kisak theihna hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh Jesu kikhai man hi mawk hi. Topa kammal khat sim masa ni in hehpihna tawh, tua Lai Siangtho tang sim khop ding pen sim masa phot leng maw, hehpihna tawh. Galatia lian 6 a neu 14na sim khawm dih ni ei. Kei ka hih leh i Topa Jesu Khazih singlamteh lo ngal bangmah thu ah ka kisial kei ding hi. Tua Topa tungtawnin leitung in kei a dingin kikhailum khin a, kei zong leitung a dingin ka kikhailum khin hi. Leitung in kei a dingin kikhailum khinin, kei zong leitung a dingin ka kikhailum khin hi. Topa Jesu singlamteh tung liana min pen INRI cih, INRI cih kigelh hi. Midang khempeuh i kikhaina singlamteh ah bangmah kigelh lo hi. Jesu kikhai lian ciangin kinak simmawh lua mahmah ahih manin ah a tungah INRI cih kigelh a, Jesus, Nazareth, Rex and Judaeorum. Jesus of Nazareth, King of the Jews cih kammal Jesu singlamteh tung kigelh se hi. Tua pen pahtawina tawh gelh uh hi dek lo in ah, hih pa Judahte kumpi a kici pa, tun a kumpi a sem man lo ding a kithat hi ta hi teh cih zahpih luatna tawh tua kammal a kigelh hi a, a iang tua kammal pen tuni dongin Jesu hihna tua in tangko mawk hi. Jesu hihna in tua kammal tuni in ah tangko mawk hi. Judahte kumpipa bek hi loin ei khempeuh i kumpipa hong suahna hih lai-ah kigelh khin ta hi mawk hi. A nihna guai, tu laitak pen maw, leitung a siat dan. Leitungah ta innpi khat lam nadingin kum 10 10, kum 20 20 sawt a, a siat nadingin nai khat sawt vet lo. Gaza khuapi sunga buildingte tu laitak a siat dan. Ukraine khuapi sunga buildingte tu tak a siat dan. Leitung nate tungah i kingak leh leitung pen a cimcim hi ta tu laitakin. Dena kigen bangin Kawlpi ah, Kawlpi ah galtai pen a laisai. I neu lai Japan gal i pu i pate gengen a bang hi ta. Pawlkhatte bang a inn nuai-ah, a inn nungah dum to muanhuai lua, a iang a dum nusia vet se in tai ci se. Tua ut tuan lo. Galtai a pai a kipai, a pai a kipai hi ta. A diakin khangno teng khempeuh kum 30 le kum 5 nuaisiahte a bang pen a pai a pai hi ta. Kum 50te pawl bel ama mai phot. Bang hun teh tuang veng ding cih zong a kithei tuan lo. Bang hun tak ciang kikhawl ding cih kithei tuan lo. A iang tuate kawmah tai lo ding ka sih leh zong ka innphual mah si ding, Topa nong kem ding hi, a cite ta a uppi a um zong pawlkhat na om veve. Uppi a um pawlkhat na om veve. Sia Thang, Sia Tha Mung, Sia Tha Mung i lai-at bang lakam tawh hong hih zianin, Kalaymyo khuapi aw, nidangin ah khuapi mi a sak a khangah a vak ziahziah khuapi na hi a, tu-in ah lunglenhuai takin ah kuamah khua sungah a vak nawn loin a gamdai khuapi na hi ci-in ah a laikhah bang Ka sim teh khitui bang hong luang kei zaw. Guai, leitung a cih tua hi lel. Leitung a cih tua hi lel. A hiang tua hi taka ei teng hi taka tute pen Jesu singlamteh hangin leitungah a kinga vet lo, vantungah Topa hong makaih nading kinga a singlamteh a thupisakte hi hang. Singlamteh manphatna en dih ni. Khatna ah mawhmaisakna singlamteh hi. Cidamna singlamteh, suahtakna singlamteh, dinmun kilaihna singlamteh, khanggui kilamdanna singlamteh, nopsakna singlamteh, gualzawhna singlamteh, khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Tun singlamteh i nasepna, singlamteh tunma dinmun, singlamteh tunma dinmun en dih ni. Singlamteh i tunma in ah thukham tawh i nuntakna ki-ukcip hun ahi hi. Na tua ci kei leh tua ci ding, ci-a thu tawh aana a ki-ukcip hun ahi hi. Singlamteh ma pen, ute naute, zehtan hauh hun. Singlamteh ma pen maw, zehtan hau, cin hau in ah, i pu i pate bang nidanga dawi le kau bia cianga a mit ling, a veilam sui kha, zulei lam suk lam tokan a kipan khualzin vai tungin inn a zan khat giak lo a paisuak cih khawng, vokpi a gai lai khawnga gawlkansak lo ding cih khawng, zeh thu le thu khempeuh in i nuntakna hong kingkalh in a kisuakta zo vet lo ding bawl. Sabeng dinga pai leuleu, ngasa beng dinga pai leuleu khat bang pen mi khat in hong dongin, "Koi lai pai ding na hia, Pa Thang?" a cih leh, "Ngasa va beng ning ei," a ci ding pen man lua hi napi in gen ngam lo, "Khang a va pai pak ning ei," ci-in. Bang hang? Dawi limlim in i mailam ding thu gen khuan hong pia lo. Koi Pasian thu um gam le Pasian thu um lo gam kilamdanna en vo. Tun hih America pan khualzin a ngei vanleng tawh. I vanlengten bang ci ei ta? Hih lai panin ah Dallas pen cin, i tuan uh takteh. Tu-in Dallas pen nai tua zah sung kileng ding hi, cih vanlengten gen seuseu mawk. Kawlgam a khual na zin takteh mawtawlte kiangah bang hunin Mandalay tung tam na cih uh leh, shh, ci lian hi. A tunun ding limlim maw, gen ngam lo hi maw. Bang hang? Zia Lamka bom a tattung no khat mai-ah mawtawte khatvei pai, hawn tum, kik, hawn tum, kik, hawn tum in, hia takah Mahami ai tawh kuamah a khatvei a sikhu ngeungeu phut hi ven. Tua takah ten khuan piu ciat piak, ka piak kei le Mandalay tung lo ding mawk hi ven. Dawi limlim in i mailam ding khawng, i lawhcin ding khawng, i daupai nading thu, i gualzawh nading thu, i suahtak nading thu, i nopsak nading thu khawng limlim gen khuan hong phal lo. Ahi hang tua pen bang, singlamteh ma hi mawk hi ven. Singlamteh ma pen maw, taksa tawh hite ta ding, hanciam te ta ding, kihencip ding, dena mawtaw ka tuana mawtaw tungah a zawlpi ka let te ta bang dana singlamteh ma pen taksa tawh hanciam te ta hi ve. Mawtaw tung tuang napi in a mawtaw zawl len, van pua lai, gim ci taka gim. Tua pen singlamteh tunma hun hi. Ci le sa tawh kikhihna hun, kizopna hun, pausia, hamsia, zat hun. I pu i pate bang a tate it mahmah hi ve, ahi hang bang ci uh pia ta, hong pai ve, si suk o, hi pah lel mawk. Tate khat thu sawl dinga sam, hong pai dih ve, pai lo. Kinawh mengmeng ve, pai lo. Kinawh ve, tua lai na si suk dih, na gilpi kitam hen la muat o. Tua teng pen a muat deih maw le, hi lo. Singlamteh mai cianga pau phan, pau sia cum la amau a zang ziahziah. A zang ziahziah. Singlamteh ma pen maw, i kammal khawng pen maw, sisuk in, pulsi in, aigam in na gilpi muat hen, phamawh sa lo. Bang hang? Singlamteh mai manna taksa tawh sial nuntak hun. Ci le sa i hong zawh hun. Mawhna thaman a kisap le thuak ngeungeu ding, a kisap le phu kila ding, a kisap le tualthat ding, tua pen singlamteh ma hun hi. Singlamteh ma hun hi. Mi khat in nang hong gensiat leh a zah nih a gensia ding. Mi khat in na pa a bawlsiat leh a suan a khakte thuk phei pah ding. Singlamteh ma hun hi. Mi khat in nang ko leh a zah thum a ko ding. Singlamteh ma hun hi. Mi khat in nang hong simmawh leh Nang zong deihtakin simmawh pah ding. Mi khat in nang hong gen ciang leh a inn phual zang va pai ding, va suah phei ding. Singlamteh ma hun hi, tua ta khempeuh. Jesu a si nai lo hi, tua dinmun ah. Jesu a si nai lo hi. Singlamteh tungah, step nihna ah, singlamteh tungah bang ci? Hamsiatna khempeuh tua lai kikilhto khin. Khanggui samsiatna khempeuh kikilhto khin ta. Mawhna khempeuh kikilhto khin ta. Lungkhamna, dinmun lui, kamsiatna lui, sepzawh loh khempeuh, haksatna, pausia hamsia pana thaman ngah ding khempeuh a vekin singlamteh tungah Jesu in kilhcip khin ahih manin, tuni-a nang pen haksatna puate ta ding nawn loin, na haksatna khempeuh Jesu in a vekah a thuak hi ta hi. Khut beng dih ni, halleluiah. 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 Tua ahih man singlamteh pen tuni-a Jesu in a zozo hi a cih ni-in, tuni-a na zing a nitak a ni nangawn tua lai pha hi. Tu laitak na haksatna teta nangawn zong Jesu zawhna sungah pha hi. Tu laitak na lungkhamna teta zong Jesu zawhna sungah pha hi. Jesu in, Pa aw, ka kha kong ap hi, ci-a a nuntakna a bei laitakin na haksatna khempeuh na nop nadinga Jesu in a zawhna aw hi ta hi. Tua pen tuni-in upna tawh a la ngiat ding hi hang. Singlamteh in na pu khang na pa khang a hamsiatna, kamsiatna, mawhna thaman, sep thaman, sep loh thaman, pu le pa khang kipana i tuah ding samsiatna khempeuh a vekah singlamteh tungah bangto ta hi. Bangto ta hi. Tun singlamteh khit ciang ei koici nuntak ding? Singlamteh khit takteh upna tawh mainawt ding. Lungdamna tawh kalsuan ding. Kuaman hong khih nawn lo. Kuaman a na hong ci nawn lo. A yang itna tawh nang a nungta leuleu ding hi ta. Mawtaw tung tuang bang hileh, nena kong gen bangin ah, lente ta hun hi nawn lo. Ihmu hithiat lel a, mawtaw sunga tuang ngeiten ihmu hithiat lel, nuam lo mahmah. Guai, America mawtaw tung tuanga a mai-a mawtaw hawlte le a gei-a mawtaw hawlte seat belt zat kul vet lo a mawtaw hawl theih nading hong kiphal om hi a, hi ting lakah seat belt zat kul vet lo. A nung lama te bel a kul le zang lo thei maw? A mai-a mawtaw hawlten seat belt hong zat kei leh, pelikten thei leh, 150 ticket ol mahmah. Hih lai-a mai-a tuangte zong seat belt zat kei leh, hong thei leh 150 ol mahmah. Naupangte khawng car seat khawngah kician taka i koih kei leh 150, 200 ol mahmah. Tua pen hong kivel lo. Ai-a hong kimu leh, ai ve, ai-a tua mawtaw sang a sensang zaw in vanleng tung tuang lecin, na ut le seat belt bawl, ut kei bawl lo, hi nawn lo. Vanleng hawl nasemte hong pai dingin naupang khat nangawn kum 2 a phak hi nak leh seat belt gaksak tangtang, a ut le kap. Tununga ka zin khat banga naupang kum 2 a phak khat seat belt kigaksak a, nopsa lo, a nu kiang pana kilakhia hi cianga kap kei te le vanleng hawlten awlmawh vet lo. A ut le kap ding. Bang amah seat belt a gak lo phamawh hi ci hi mawk. Ama thu hi nawn lo, a seat belt kigaksak. A yang Tedim ah 84 a RTC ka tuat lai ua seat belt om lo. A seat belt pen ka khut. Lente ta Kawlpi tunte hi khempeuh zozo. Eng tu i mawtawte le vanlengte pen ei lette ta kun la seat belt hong gak hiuhiau ding. Guai, singlamteh ma pen lette ta hun hi a. Tun singlamteh khit takteh, singlamteh tung pana hong luang, hong tak keuhkeuh Jesu sisan in nang pen seat belt sangin a muanhuai zaw in ah hong gak ta hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nang pen Jesu sisan in hong len ta hi. Nang pen Jesu sisan in ah hong khih khin ta hi. Tua ahih manin ah singlamteh gal ah upna tawh mainawt lianlian hun hi ta. Lametna tawh nuntak hun hi ta. Kha sungah unau khat banga lungdam a omkhop lenlen hun ta. Zehtan cinte peuhmah tung kingak hun hi nawn lo. Khamtung pana crusade bawl tungsuk. Kawlah nitak an ne, Pidawta cialpi bawl dia paisuak. Sanggamte pawlkhatte bangin singlamteh ma a nungta pawlkhatte inn a zan khat bek tam lo a paisuak hoih het lo ahi maw hong ci. Tuate singlamteh ma hi, kei tua tawh kinga lo hing. Kinga kilkel lo ka hih cianga ka nuntakna sungah tua hang hi cih peuhmah ding ka gen hi ciang tu nong thei lo. A kingate pen a gen ding na thei thei hi ei lamdang ka sak. Na kingak le na gen ding thei lel ding. Kinga kei lecin maw, tua singlamteh ma a zehtan hunte namte pen a veka singlamteh i zawhsa hi ta leh. Tuate singlamteh in zo khin ta inah a singlamteh pan kaltak suat in nidanga singlamteh ma i nuntak dan khawnga i cincin le i singlamteh tungah Jesu a khai behbeh hi zen ding hi hang. A kul kikkik nawn lo tampi tak kihencip ding hi peuhmah lo. Tua nang hong lencip ding pen kua? Nang mawtaw a len hun hi nawn lo. Seat belt in nang gak hiuhiau hun hi ta. Seat belt in nang gak ding hi ta. Nang len, nang vanleng len nawn lo. Vanleng khau in nang hong gak hi ta. Nidanga nang Jesu lente ta. Haksa mahmah, na thanemte pudungsa tukpih. Tun a Jesu sisan nang hong len phiuphiau. Nang pen lungdam taka a om phiuphiau ding hi ta. Nang pen a gualzo dinga Topan koihsa hi ta hi. A maitai dia Topan koihsa hi ta hi. A nuamsa dia Topan koihsa hi ta hi. Nang pen a suakta dia Topan koihsa hi ta hi. Nang a kihenhen ding hi nawn lo. Lungdam a ko ding hi ta. Bang hang? Hong sepsak khat om hi ven. Hong sepsak khat om mawk hi ven. Halleluiah. Hong sepsak om hi ven. Zani na lawmpa Sydney pa Chris kiangah, Chris aw, lungdam taktak hang ei, nang tawh i kimuh khak zenzen mahmah. Ko pawlpite le Zomite hampha lua ung. Nang tawh kimu kei leng tua i kimuh, tua i phul toh tampi tak ko sial phul din kizo lo ding hi ka cih leh, aman, tua pen kei ka lungdam zaw hi ci zen ahi ve. Na cidam nading, na lungdam nadinga Jesu in semin nang lungdam na koh takteh Jesu zong a lung a dam ahi ve le guai. Jesu zong a lung a dam hi mawk ahi ve. Tun hiah i tate om ahi ve. Daniel, pai to pak dih. Vit. Tun Daniel hi lai-ah ding giugeu thei ve. Bang hang puan silh hi ve. A puan ding hi a, a paten a hoih pen leisak, khedap khong hoih pen leisak. Puan hong silh kei lai ding geugau ngam het lo ding ve. Hi lai din theihna pen puan kician taka silhsak. A nu a paten Daniel puan a leisak pen Daniel a lungdam mah bang, a nu a paten a muh takteh a Daniel zah a lungdam ding. Tun music sang kahsak inah, dente master khawng ngah dingin, sia khawng sem dingin, mangkangte khawng hilh dingin, siam kei sia tai lai ding. Tua takte nu le pate tua sang lungdam zaw lai ding. Zei lungdam hi leh, Jesu tungah Topa nong sepsakna hang ka lungdam. Ka mawhna nong maisak ka lungdam. Ka ci nong damsak, ka maban nong honsak, na singlamteh ka lungdam na cih leh, Jesu in nang a hangin amah a lung a dam zaw lai ding mawk hi ve. Khut beng dih ni, halleluiah, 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 halleluiah. Ute naute aw, tuni-in ah nang pen a thupha ngah dinga Topa nong koih hi ta. Lungdam a ko dinga Topa nong koih hi ta. Leitung thu mitsuan ngeungau a khauhte ta ding nawn loin, vantung thu mitsuan a angtang taka maitai phiuphiau a, a pai lenlen dia Topa nong koih ta hi. Leitung nate khawng tawh thul kaikai a, thumthum tautau a, leitung tawh nang a kinga ding hi nawn loin, nang pen maw, Jesu sisan in seat belt sang a muan lawi zaw in nang hong len khin ahih manin ah lunghimawh kei in, vanleng a lin hangin seat belt na gak nak leh vanleng hawlte in hong muang hi. Mawtaw a kibung khate nangawn zong seat belt gak peuh leh mawtaw sungah bangmah ci lo hi a ci bangin, Jesu sisan nang hong gak peuh leh maw, na nuntakna haksa penpen ta lecin hong na gak semsem dinga bit semsem lai ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah leitung thute tawh i nuntakna kizosak lo ding hi hang. Topa ka lungdam sam ei. Tulaitak bang inn lam tawh kiho leng i zak khempeuh haksa lua, haksa lua, haksa lua hi. Ken ka sanggamte kei bang gen kem sia leh lunghimawh kei vo. Meiphualpi sunga Shadrach, Meshach, Abednego a kemte i Topa pen tua vantung mite tu dong dam lai hi. Meiphualpi option, lut ding maw lut lo ding ci amau option teel a nei ve. A hiang tua nangawn meiphualpi sungah pai zaw ding. Topa in a hon ding. A hot zenzen kei leh zong milim mai-ah kun lo lai ding, cih khentatna neite Topa in hot lo phamawh ei a ci lel mawk hi. Hot lo phamawh ei. Mawtaw nih vei thum vei inn lamah kibung ung in, sih loh nading khat zong om kei. Ken laizang khawnga mawtaw kisik velval khawnga om ung. 2001 in ah Tuithang pan mawtaw tuangin Lailo khuakhungah kahto in zan nai 8 in mawtaw pan zu hong kham mahmah hi mawk ding hi ven. Lamto a tai hauhau kim lai a mawtaw pan lam pama ken hong hawl phei mawk hi. Siang ei kici man lianin kei pen a maibuk tungah, a bonnet tungah kei a tuang. Ka lawmnute a maibuk ah tuang pen mawtaw hong kibung. Ken ahi banga kibunga kisik linlin pen kei tuaksukin ka tai pei leh ka nungsangah pudung sa mawtaw hong kibung lian. Mawtaw sungah thawl bekbek ip 20 val mawtaw ten a puak. Tua thawl khempeuh kitama, a sunga tuang khempeuh a vekah a dawt lum thei lua. Hitaleh Topan, hihte pen mawtaw kibut khuan ciang pia ning in, sih khuan pia kei ning ei ci ding hi ven. Khat mahmah zong nuntakna bia Topan koih lo. Hong pai, Tedim a Kaikawi tapa hong paisukin ama mawtaw i cianga, hih mawtaw pen a len, siapa, a len khat om vente mawtaw. En di ve, ken ahi banga mawtaw om velval thei cih bang thei ngei lo hing ci mawk hi. Ken laiza mawtaw om velval mawk. I muh lawng a len khat om pen ti cia. Tulai ken laizang tua mawtaw tua khawl lian kei la kibungsuk leh a sanga a khanga mi a dima kiom zihziah. Tua khempeuh pialpi den a ban lian ding. Topan haksatna pen i hoih zawk nading ahi naknak le ong phal in, ahi hang haksatna sung amah i phawk ciuciau teh a lung a dam hi. A lung a dam hi. Tulaitak i haksatnate pen Topa ihmut kal a piang khat zom lo. Topan thei sinsen. Tua ahih manin ute naute, na haksat penpen laitaka Topa ka lungdam ei na cih pen gualzawhna hi. Na lungkham penpen laitakin Topa maipha na zon pen gualzawhna hi. Tuninah singlamteh ma-a i dinmun pen, singlamteh khita i dinmun takteh, singlamteh ma-a tuak kikkik nawn lo dingin, hite ta nawn lo ding, sial pan nawn lo ding, lungkhamna pua ngeungau nawn lo dingin, a singlamteh khita Jesu hong sepsaksa a lungdamna angtangna tawh i kalsuanna pen zomsuak ding hi hang. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi leh tun bang hanga tun ei hi takah Pasian min phat khawngah lungdam a diang thei mawk hi a leh, a na khut na khete khempeuh amah a veka kikhih nawn lo ven. Jesu kikhih in nang a suak tai ve cin. Nang khe a suahtan in a Jesu khe kikilh. Nang khe a kilap thei ding a Jesu khut kikilh. Nang na pau ziazia thei ding a Jesu hu a bei. Nang na lungdam thei ding a Jesu in lungkhamna thuak hi ven. Tuni a na lungdamna pen nang hang hi lo, na sep zong hi lo, Jesu hong sepsak hi zen hi. Topa aw, ka lungdam siam aw na cih ngeungeu teh Jesu hong sepsakna tawmkhat a thei ciauciau na hi zen hi. Singlamteh i lam hong hilh hi. 89 kumin Lai Siangtho sang ka pai dingin inn pana sum puak ding pek kha zom lo cianga, en bel i pate hau mahmah ding tuatin. I neu lai khoi pate muan dan bel lamdang ei. Leitung bup a hat pen dia tuat hiang. Pa zing cianga sang kah di pai, pai ta ding ci leng kei. Tua leh sum bangzah puasak ding na hia ka cih leh ka pa, ka nu ngen phei in, tawmvei hong pau lo in. Dele ka pan sum nei khang ci nuam peuhmah lo. Ken zing cianga Tonsim pai ding ta. Ka pan a den deuhte hun bawl ni ei ci, hun hong bawlpih. Na lan seih ding. Tedim labu 260. Singlamteh kiang kong pai hi. Tha le sum lo mit topi. Tua la innkuan in a biakinn a san in, tua pen na ti e hi ding hi, cih hi lian phot hi. Innkuan ah tua la san, tua hangin tua la bang pen tuni dong lot ngah sinsen. Labu sunga la tampi takte lakah tua lot ngah deuh hi, bang hang? Ka ti e hi tua pen. Singlamteh kiang kong pai hi, tha le sum lo mittawpi. Na dang bangmah man lopi hotna cing ka zong ding hi. Topa na singlamteh kiang hong zuan ing. Ka ta aw, sum om kei, pai om kei. Ahi hang Topa singlamteh kiang innkuan in zuan ni. Na maban kihong ding hi ci mawk hi. Tu laitak na dinmun na et ciangin ah, haksatna zong om kha inteh, lungkhamna om kha inteh, na hih bangbangin ah singlamteh kiang zuan in. Na khan kilamdang ding hi. Na ma kihong ding hi. Gualzo ding hi teh. Hi teh ta in ah, sial puakin ngaihsunsun in thumthum tautau in lungkham ken. Tua na haksatna khempeuh singlamteh tungah a vekin Topa in zawhsaksa hi. Singlamteh kiang kong pai hi, tha le sum lo mittawpi, na dang bangmah man lopi, hotna cing ka zong ding hi. Topa nangmah kong muang zo, singlamteh tung si tuno, na singlamteh kong bel zo, hong hon aw, tun hong hon aw. Topa na singlamteh hong bel ing ei, hong hon aw, cih la 89 kumin ka pa in hong sakpih a, ka nu in hong sakpih in. Tua pen tuni dong, tua hong khaici uh, hong ti e puak uh, tuni dong bei nai lo hi. Tua ni in sum 10,000 hong puasak leh a bei sawt ding a, singlamteh manphatna 89 kum hong puaksak pen tu dong tua ti e bei nai lo hi. Bei nai lo hi. Ute naute, tuni-in nang pen Topa in ah a suakta hithiat ding, a tawldam hithiat ding. Mawtaw tungah tuang veve, a zawl lente ta a van pua ngeungau ding hi lo. Ihmu hithiat tawldam taka a om ding. Ahih kei leh vanleng tung tuangah seat belt tawh kigak hithiat a, vanleng maw, a kilin phial hang, na seat belt hong kigak peuh leh vanleng hawlte in hong muan mahmah bangin, nang pen Jesu sisan in, singlamteh tung pan hong tak Jesu sisan in nang pen maw, na khamuan nading hong len zo cin um in. Na maban hong len zo cin um in. Na nuntakna hong len zo cin um in. Tua na upna tungtawn a nang pen singlamteh khit takteh lungdam a ap mainawt ding. Khasiasa, thangpaisa, lungkhamsa, cimawhsa, maimialsa, lungneusa hi lo. Jesu zawhna, Jesu sepna hangin angtang tak le lungdam tak a mainawt pheupheu ding Topa'n nang koih ta hi. Topa'n a thakin ah hong telsiamsak ta hen. Lungdam hang, tuni-in ah a manpha singlamteh tun i buaipih ding pen bang, singlamteh tun ma tawh buai nawn lo ding. Singlamteh gal khat ah kalsuan sawm ding hi hang. I nuntakna hong pia ngampa in singlamteh tungah, Pa aw, Pa aw, bang dingin kei hong taisan na hiam aw, ci-in ah a it mahmah a tapa i mawhna khempeuh a tung a ban ciang, i uite, i zawhngeute a vakna pana a lu tunga bang hiam khat kihuai hong banteh, i ui hi napi-in hua a singkhuah suang tuma inn puah i umkhiat bang danin ah Jesu tungah eiteng i mawhna a ban manin ah a Pa in nusia ahih manin ah, Pa aw, Pa aw, bang dingin kei hong taisan hiam, ci-a Jesu a kah ngaungau pen i mawhna khempeuh ama tung bang mawk hi. Ei dam nadingah amah a kap hi ta hi. Ei suahtak nadingah amah kihencip hi ta hi. Tua ahih man tuni-in ah a nuntakna hu hong pia ngampa'n na inn ding pia ngam ding hi. A nuntakna hu a sih tawp dong hong pia ngampa in na vai ding hawm zo ding hi. Guai, vantung kham innpi i muh loh hong tunpih zo ding pa'n leitungah nang makaih zo lo ding hi zen ve aw. Ngaihsun dih in. I tanote bang puansilh le hoih ding, bang tui dawn le siangtho ding, bang an ne le hoih ding, koi lai-ah pai le hoih ding cih nu le paten i ngaihsut teutau theih buang bang dan mah in ah, Topa in, hih ka tapa koici nuntak le hoih tam, koici kalsuan le hoih tam cih pen ei sang a hoihzaw thei Topa hi den hi. Topa hi den hi. Tua ahih manin i nuntakna ama tungah hap ngiat ding. I lametna ama tungah ngiungeu ding. A muat thei, i leitung pumpi ki-uksak lo dingin, a muat thei lo Topa Kha hong itna Kha Siangtho pumpi i lunggulhna i tungah bangsakin, tua tawh i nuntakna kalsuan in ah, hih leitung i nusiat dingte tungah i lungsim 100% ngah lo in ah, i manawh ding Topa thu tawh i lungsim tam nga zaw leng i ma kihong zaw ding hi. Ute naute, singlamteh i gualzawhna hi. I mawhna a maina singlamteh, i hauh nading singlamteh, i pil nading singlamteh, i daupai nading singlamteh, i gualzawh nading singlamteh, i cih theih nading singlamteh, nikten puansilh a nuam nono i silh theih nading singlamteh, thuak khempeuh Jesu in thuak. Ei pen singlamteh galah lungdam ko-a kalsuan dingin Topan hong deih hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Topan hong telsiamsak ta hen. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua ahih man tuni-in ah Pasian vangliatna singlamteh tung pan a mu ngiat dingin pawlpi malkim le tuni-in ah online pan hong zate tungah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen.